فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بارنغلو خالقونتون ورانينا بيسبتلوم بانيم فان خنا بارنيا sumo ke ɲɔgɔn ye kon dal tala ɲaamɛ i kɔmɛ n safale ɲaamɛ facebook sabale mu nafa buku fuyan buku ani fansan buku woto ntolu kabirin 2014 asannano leje mbe katala fonse nafa buku men ninga kiriye jahangaya into kutuba jaha gine ahaken nafa fenti ahaken barin nafa fenti ahake barin nya inna kanta fenti ahake jahangaya nyin na kanta fenti woto nsena wole nafa tialu kankene womu wajibole ti ntonna atulutema atala fan masaba masakallan ke ko fazakir inna zikra tanfa'ul mu'minina woto na tata kuma me na sumo yinto men tata toro nsaltra yamfala bari mbe munyinin na jahanga ya yinto bi teben kamben seke silawo silala kuwoku na seke teben kamben sabotin tema alinga na wasu munke nyonye wala munyinti hana sumu ti alukan sumu membe fatandi kawando hanam fan kawandi hanaita altul fanana hafoko ko duniya kuwoku nimmo hol bato mben ya hala alla kila la sallallahu alaihi wasallam nabaro beto alla kila o hayna bange ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi nabiyyu rahma ntol men bebe janten men benna video ni na sahala en direct mel bala mela akoma alla kila senoni nalfal hakila nandigala ko beleto akobe akarjigo be kabrin atala hadalayen ko innaka la ala khuluqin ajimin nalfalu isilanta kabri sita ayo nyimmalumen hakila kila uswatoti hakila qudwatoti alla kila sallallahu alaihi wasallam ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ha moso misal mumma baringalu atul memben na mela tuba jaha gine siti na ani whatsapp la
hafalien kala kila la hadiso nyin fasaro njewole do kono labi njewole do kono labi hatugo moho ejirita ki hidin soto anna fa men folo janni be to di ma nyin na tayen janni be kulliye kala men sifani na manke folo dingin yin fa na futu nya hatara sa halin folo ahake futu wala men dino ha men dagandiya no bota ye dingin yin soto e ha dingin yin kulli e ha alasigi karantala janno be kala ha fanita e ha kurtita ni men tata ke fanita ni men ma ke fanan awa ante saferin na dino to bunyaro le mu woto baringalu alimbe na lonna hafoko ko e baba men ni na hita soto kono hila megen ha ulukanta ite kulula le idaji gola iki tulukuluta ifaluni ibembalu daji go menna woto baringalu kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ntul kilin na membe ni honna saha kanten atul membe ntalmelente na atul be ntul na atul trambe kula le kono hansa yentem fanan be kula wole kono manka na folo mfalu men be balurim bi ul fanan tarta kula wole kono anin nkoto kebalu hansa yim fanan ibe kula le kono bar kula lente sifakirinti de kula lente sifakirinti de woto kula men nin tulu na tulu ja kono la bi kana kula nyin kono la made hatugun na alfalu musilam bila na jaha alfalu melbe sigirin jango jam musilam bila nyina silam bila ko alkiyama no shinin ini ikotolu ntolu famen fatuta ha ntolu tu ibulu hi tolu tu nyohom bulu ini wolu nyohon jenya e betala mun dan tegala wolu yen obi silan ninde ni o botaje ibembalu min hanna ja hanga ya nyin tu ibulu ha ebi dan tegala mun na wolu yen sinin ntolu la koto ni haja alfalu iha hadiso nyin tabetege ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi hatugu ra'iyati nyinte sahati behante ninga misali oma alunga akoroshi iha saho siamansan iha behan siamansan nyin so siamansan yatahabula kula kono sankilin kardanta ihi kodu nyinne na ta tara turmal bata abe mutanoto sungul bata habeti iba fula ka tala le muba fi ba fula ki fanga le mu woto benna la sumul taliyan bi membe benni na alfal bisilannin ku men nan nakuto bi na alfal bisilannin men nan nakuto bi alfal jawle takanna nsa atala tantu hatugu mohontige memme tantan mohontige memme tantan alla kila sallallahu alaihi wasallama mbulata ko be kono lale bare na alfalu e hakila hamentu ibulu e homa kanta betege wala mu nyohon bunyati wala mu hakutu nyohon nye hakut je nyohon to bari nyanyinto alla kila sallallahu alaihi wasallama ar menente muslimeti kila hayunu bunyale menente muslimeti kila hi bunyale hi masaba fi sekanyo hondoti bari ngalu na societe nyimbi na jahanga kunda societe nyimbi hata tuba ma tabla kakandi hata senegali hata gambi hakani ya jamano la soto ita hata jahango nyimfusitara ibenyin tarla bunya dole to ate fanketa bunya men sabuti ala londola ala mohomma mudari ala hamgol masusala anala famma jigola iko muhammadu sallallahu alaihi wasallam keta nyamen na ala wahatoto woto
alinga katake na société ni ngeja hanga société mento bi karamogo ba tuba 1815 anin jaha alifa men seneta tuba inata sate yin sige karamogo ba ha tohola arjanna irijo la kanunte malu betali sigila arjanna irijo men koto tuba bakoni ahanonde folo tohola jela na tarikha lon nal be benta otole nto kuma fanga to tembutugun okuo o latale nte kemma fanga mbe mun to tembutugun ntolu fanga lu hatugu ko dunia kuoku ko na nya keta na be nyahambira lima ali nya sifaro ke jangaro tano mu fa faro leti ha fo jangaro ko nyimbenna estahaben abasibola doleti nonte abaso do mosafo ye koni hanyinke usa kendea jangaro tano le joti awati nyar la fanan tano munti membe kerin hofo ala kuto hofo société kono tumado mo kendo mel balla mela ulisi hakilitu hatu dunia nyin mbe sewarin dunia men naten bari ngalu mbe dunia men kerin kanunte titen mbe ne lonna hafu ko dunia nyin te fusilati fo banfen ana kono fenga befana nin dunia nyin ngi bulayla alfala dunia nafulo nyin ngi bulayla alfala dunia nyin ngi bula mo kendo la hira dunia nyin tinya wallahi ibatan nimisa senna aliya karamallahu wajhahu dola hasugo yindem bendia telela hayna bange ako taruhu lana dunya بخير الذي قدت وتحدث من بعد أمور yo mbe milarin dunia men mate anako no fengalu dunia men ge diari nyente anako no fengalu hamben na alfalu soso la hi doya anofe mbayita rin dunia bela hafoko konto la alfal safal ko kilin to hallo ko tan subhanallah wa alfawlu kila je wala mate ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi alkaman musini keba o keba nabe balorin bi la lu kono la ibe manyinin kala le mbe faransi jang ngam mo bata dohoya hadiso nyinga memfon na kuoto kun kanta ukipe la memma wala mun dinga luti hanna karambaya ngaya nyinya sifa dinga liyen hanna jahanga ya nyinya sifa dinga liyen nyin sala kanta nyadi na jahanga kan nyin fa sala kanta na bungul kono nyadi na jahanga na mol sala kanta na bungul kono nyadi nim musul sen na jahanga ya nyin itan dinga lilla nyadi o konto filinten na tembutugun nsena ntolfa ni dia jahanga ya la dundinga ko to nyamen na wala konto filo jana bulan na société kono nsena dinga lunim musulu traumatisé kuma kamenula wala jana na dun na société kolla woto nimbe hande sinin ningo alkiyama no sinin kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi tuma do bato moho menu ni be kuma la bi alkiyama no sinin alfalu mfalu nim bembalu wolu ta sabato menu bati lo ko ntekela ko fo nganyina membe tambita ko nganyina wala ngan no ko to buruka ngana no ko to kutoti mem man soton na alfalu mam men tumbulu atala dun ko suratu yasi ko inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin sadaqallahu alazim woto moho no la kanto mu wajibo leti bonso bebulu hi bemba no koto la kanta hi fa no koto la kanta ni be na la sansema mente akite fanga la dunia te togoto bari haku mentara wulu noto iso to bambanne hatu dunia ni
taruhu lana duniya urabe sila ntulina tulbema bi khayri alladhi qadat sohoyeleta ntulnin melma duniya nyin wuluta botato sohoma bi sohoyeleta le mohodolu ibi nila bi wura yinna wolu bade ko le jamtarin ten ku kutal jamtarin wala koto o to hadisu min bade umuru nungolun bi nyinne fota sidin nyinne be fola mo la koto mo wulu nyato mo tahama nyato mo la dunya to tego kuo be nungolun ise dole fo itala koto karsa musu harjigeta Allahu akbar karsa musu haso to din musu dinke Allah akbaru karsa la kulle bije waqti karsa Allah akbaru karsa la fanita nu tala kutita waqti karsa Allah akbaru karsa ibatal siki karantala karsa ibata muso nyinayen karsa la muso hadin soto awa mo fa nungolun dole fo le tele kuto ila soto nimbi tema woto ite kanta mun kela butugun ite kanta positif i kanta wala nyinin na ila dunya to goto butugun moholu se mem fo ikoma ko kasa keta tenne anyimato kasa keta tenne akurumuto ihi boroma hatugu moho nyinga di beyenne to dima ba to kurungu mandi mo yende nim mentati kata butugun ko ite be men nyinin na ila dunya to goto ko meke to dima ti ko fo to guma mohobadin kanti borla o male ala kullu halin mohobadin kanti borla o male yo sugulala kutugun ako watazir layali bi istima'i wa furqatin wa tutallu fiha anzamu wa taquru Allahu akbar mbe sewarin dunya men naten mbe sewarin kukutala bo men nam fanyenten na dunya te goto mbe sewarin na alfalu dato soho men na te wahato be mbe sewarin fitino men fangala na societe kono wahato be ha watazir layali so nintilo wolbe borla tilo be borla so wolbe borla fanyen bi istima'i ham hol maden o furqati anihi jensen memba le soare wala generation wolbe mintoten hata wol mahanabla karmo bala generation wol ma wolbe minto bi ntolunya la teta alfa men la generation ma wol bataban karambam bol la generation ntolunya la teta wol ma hakula kulon wol bantale tuba feren men simbe wo kan wol fanam bantale men be wo kan wol banta men be wo kan wol le tuba ten woto mbe na lonna hafo ko dunia fanga kenya munyin nati ham hol maden hi igensen sayala hi maden sotola hi igensen sayala وتطلع فيها أنزمو إتوال لولولو لنا بالو دنا فرسولو ولي بالو ولسبو مدنو ينين فتان ينتوهي جنسن وتقورو إستونين فانا بارنغلو ألنغني اللون هافوكو كم هو بدنيا كوكوتو إني أتالا لحتراتو مهو ببارو بارفانا إني أتالا لحتراتو مهو كنا دنيا نموتا إني ديالا مهو كنا بلا مهو فنانكو ني ديالا تنتون إهي سيجي وحتي دانتا إهي فانكون تيبو سوغولا لا كتون أكو فمن زن أن الدهر باقي سروره فقال زن أزن لا يدوم سروره نجوكم على مهو لين jahanga kelu ni jahanga musolu dunia mogosi fankun suma mogosi fankun gandi bari mogo ko jawo ko don nin konkun etulato tuma do bije ifanga dingira do faransa fo ko don nin kon natul gole aben kun tulato dunia nyin do ke sule mu dunia nyinti ban fenne mu dunia nyinti na alfamil ben kun nabi na alfamil ben kun nabi ita hata dunia jawo jan ni alfa fente kerin meni ko ila alfa ma hafa ko kunna billahi kiyo
konte nyin kela unte nyin bulala ita hata Senegali na lonna banyin bi mo safo alay sidia be pilasi men na karambayanga yato bi abe kumala memma karambayanga yato bi ha ni man tahabula mo bela a pilasi abe ele jahuri ala ya molia hata uluma hata habula falu la men be balurin bi karambayanga ya nyin kono hata habula akoto la nim fembe balurin karambayanga ya nyin kono ñunu mume bele de ne ham fatande mumma fitino ñin be han gongonde mumma fitino ñul be han yamal munna ko nga alifalu kangala me kalnga tu alifalu ko oto bari ngalu sila le moti silo membe gearin hatugu alifawul megenta immegenta kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ulfa ha nin kula mu nin mobi misalila kula kono femma isabola hatahi matahama habinga domu ifangal hana dun kula la ha julobule fankanna hake ikuluta ila dunate go kono haki hi famma jigi faluni kotolien ni ha dunya beje irin tiri kambi wallahi billahi amanke fusile kan aketa itulfanga hakumen itulfa hakumen ke ila hayato kono ila fonninke ya kono hamoshi fonninke fushitara abetinyaro la abala alfal soso la ala alfal kunnin kuba ko fata ho nyanyini kuma fotate fata ho fola da kono la saha hambi kuma men fota na no bije na non tije mbe nalo na hafoko wodinnin wosiya man biya sa da abulo bula sentani le da amamba kalama sentani sa bulu konnin ke jabat na hakkin jamen na duna be sa wurge kame ala ko tinya wato le joti woto ni alfalu tuba ntorso ta tuba le megenta tuba le mel fala man so tuba man megenje se je kumo fole hatugu jahango ni fusi bota jahango ni wo basic tale ima kilimbula alifa bunya alifa topoto alifa kumalame mbenna lon nambe sewo men kerin dunia yin sinen mbe sewo men kerin fanna bi mbembor la hayle etasila mbembor la hansiki woto kono lunse nasi iko alfa ulbi ulmi borno hafusil magebi ntol bembor la habe mage lundo se si ite jewo alfa men do hoya kam bi sini do faransi tare ni mboro ni o mi mutadro ni boyti da kan kiyo e jahal gele jele asije hituje bari na jahangaya ni a wonte na jahangaya into woto jannabe sila o ma nga be sotole jahango hafenga be sotole jamano yinkan jahango hakuo be faran sotole ala jahangaya ni to aha fen soto amam fen soto ulu nya dron kanyan ta fenga bema woto sugulala ko faman zanna ko nim men tahta nyimira tata kemenya anna dahara ko duniya itabe duniya men kono la tembi baqi surur wosewo itabe tula wotole kudai duniya ni itabe tula nyin tole nim men ni dadi so fole kume bato nim men ni di so fanan kele kume bato fakali zanna ibata jigiri ke kula azazan men kuriye ibe nala kurile memma amewome la yadumu sururu men sewo idiata alaye gwata alayen fo lunga si ini miliari te fo lunga si i hanyabo bantoto mo holufe fo lunga si i hanyabo kende bahantung lufe fo lunga si i ha mila mohamed be kunguto ko fo mfana seketen sina ngandaha bari ngalu nkanta jamano nyimbi nje jamani men kambi na alfaben tambita alayhi salam karamo batuba ahadwa jo manke akole ko la tukhalli baiti mi alimin baiti o bimana baiti jaha
wolonna de na fara solu botale itata sigi dunya jango jang itoko ketale no ikome itwali mem fota jaw tatalo fiha anzamu taquru ni tata senegali ni koko alem bal fode ikoko kamadi ba kanjalo ikoko alhaika iko kan sambula mini iko karandembo itahata barokunda itahata jabi kundalu to kam mamar suwarelu ihaja wo jammaha ibe munjala ibe take sodorna jala ala kuoto londo to itahata makakol bantannu ala bamfani ala surbalu itahata nibiras kamba kailu ibe munjala ibe londo le jala kam fodi ba sairlu nyandanki anadi ndama maringalu inata kakandi idigita ihambe mba jala mari bonsolu ibe munjala kallanke ya kola londo kola mbemba ka ngam fode bonsolu mbemba karantaga bonsolu anina karambango men digita je karalla sanalu hatabla atonde mbemba kara yomena bonsolu la mbemba muhtar na bonsolu itata kuni saluto mbemba mfama dilu wolmu étoile leti jahango men bota kokan ya bunkono sa ha konton na saha ibe kule jele wolto melketa kuti bari wolbe minto itambitale ba itoho menji ko bi mun to ji ko ten ki kata jahangoti iketa wolelu ti kan sawo ya dali kubialu kan sankungo atonde mertia ka mpa kaso burama ya tafori itata kindia karam mamadu animbe man nam sankungulu ale ba kasolu ale sankunde ninga men bijeten ale karambalu bala minialu mbemba mpa ba kutubolu ba karambaya oto mbe yinelo na ko jahanga ya nyimmanke perdi kuti même perdi tawul bulula ita hata gine bisao na kaso yango men sigitaje na swara kunna ngo men sigitaje ita hata saho kunda ya kan sambula men bonsolu mpa ba atonde madi ba karamba dilu anala salimulu ulketa kutile no kaba kunda ngo men sigitaje ulketa kutile no alinga katake jahanga ya nyimmanke société ti amanke association ti amanke kuti comme osena bi ki hanna menke idiana kuti jahanga ya nyimu horomolati jahanga ya mu kanta talati jahango bebulu itata kabendulu itata koldalu ta khalifa koldalu karam mamadu kumusilu kodi alinga katake sugulala hamemfo na alfa membe ni jana ala boten itoko foten ko qomu azizun zarahu lakinnahu yasulu bihi an walidaini wa mawlidi isida nyimfusiya isilanyina tubala isilanyina ki bota dingira le to dingira men lo hoshi mutanu mi fasoti woja hango fusi bota nyulbe mutuba ngole nyulbe ya mutuba lati bi mbe mun kato kele tembutugun mohamed falanjana wulite kibe tubanga ya woni jahanga ya wole manohola fo hafo yanko ki hatu mohobadin nyamu kontralati ini bembalu tema ini falu tema wo kontrawo ho anile nungolu ifalansi ta anile kallanke ya to horomoto bunyato mo kutalbulla hatugo atala hada al-Qur'an kono inna allaha la atonde atala hamen dali Qur'an kono ali ngomuta inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim memiti ibaba ni na hi soto imohobadinto imohobadim ma ni malondi soto ima ala soto bari ila mohobadinya ho soto le kado ikala son o kado e ho to tinye famma kuo kule la kula sugula lako
ako wa iza ma laqaita al-amr min haythu yaltaqa wa absarta ma yati fa anta labibu mo shaman ben na me kan janten inyabe kul bela e pato gerin fanan même bebe foka réseaux sociaux les ba beto geri ba be me kan fanan alin kalan nan dingle éduquer association ko la jam nkalan nan musulu éduquer association ko la jam butugun alin nan na jahangaya ni éducation mutambulu fulola alin nan na jahangaya ni parce que nin ko ko karamba ngaya wo mu interne leti wo mu khassatu leti amatu nkanta kumala wolema wol mun na jahangaya ti jahango be konton alin ngakatake hatugu karamba ngaya ni be jahangaya ni kono mbata jahanga kan kilnga ila fola woto ntame istisna uke na kumoto ni sita parti wala woto alin ngakatake na karamba ngaya abe jahangaya men kono nkana song jahangol hajigi muholula muhojigo be muhomenuto tuba karamogo ba tuba abedu na tuba lumenna association men ni hasigi atole jaha karambaya alifa de fananko kito le bewleto inte association fusele to ha tola ari ko kila association to le ko Allahu kiyo inta Allahu boli le saloto inta boli le kuto kiyo ba ite kenga boy itulu dafe oto ko fana ke nyata nyawunya mense tinyaro ke wakya hajule ko fana ngani nyawunya mem bata fitino ke abata fitino ke ala la saha ntolla tuba grupu ko le bije grupu hata tayongo capitalist lannaya folo lannaya keba kendo le bato bi o keba kendo shaman bi nte ba fola le fan kiyo association ko nyim fan keba le doronte de hata capitalist grupu fan ma hajigati o le fan hi singe bato hi singe bato capitalist grupu lu wol bi wol shaman je sanji bi woro anin dole sako men be wol kan do batake association ko ni kebalu ni ko hi tolu da bato inti do itol doron na made ntol faransa fo men ma kon na kebalu wol faran kanta fundu ni majele la akoma butugun iyo wol faran kanta fundu ni majele la akoma butugun hatugu beni la keba itol le keba le jana bange nin tol dinni fa asosoro ke tol fan kanti kanna bola capitaliste hajigati hatabla lannaya ha tayongo wolle fanan kanti kanna bola butugun ha fonya ko stop ko ke bale bati kanna bo iba si fawo si faleto itel kanti kanna bola ntolo dinning ma parce que sini ntolo falna bulun kono keba ma tolleti na bulun kono keba ma tolleti de na tolo ko men be bulun la bi ka tolo hatego fontolo dinning le ma kontolo metu wolu ko jaha membe ko kanin kono wulu ko ku memma kalin ngatu bi kuma jaha ko kanin karambaya ko kambula gonnin tuba makuma kanyin na atala batanna alfalu fango karamo ko batu banin jaha alfa kendo la duwa batalom befe alfalu ko stop manyani association ku manto la minito mais alaika jalinte de tuba fanga khalifa be sigila butugun abekela kudai parce que na kunsuma be woleto ali nga woto nyafo nyokonyen na kunsuma be woleto nim men tahta boda kutanyini wala satara wotumo itigi betarla mohojo man kono min al aqsarina mohomen batakasara ibata fo ida jamala mohodo lebe bi jama siaman bi ko talibo siaman bi ko jama siaman bi ko mel bi la mela bari khibaru dole bi jenim mohodo lo halame a ihadiye nyaw yese goyen hatu munto jahangol ko moho yilinti madunia jango jang akani tarje moho hakilo to kuma kuma makase boyte dato ikala son moho lo ho metala oto sugulala hamun fo ako we zama la khaita amra ni hakudo ni kudo benta me haisu yaltaqa isu benyo ya jamme
wa absarta ma yati itataje men benna la woku kono fa anta labibu itabatake hakilimati wala jenti mohomo hisigi ihanyin kalikile kotuba association kunyi ihanyin kalikile konje fitino men fanga na jahanga ya to ten melbe na alfalu mbembalu provokele ila kumokono ani men bi dabula lan na tuba kulu to memme fitino yin tala sa fo hatam bi essence funfunala mbebe yin lo na hafoko benga batakeo mbata nyohon fahamu mbe nyohon fahamu la le fanan wallahi billahi tallahi ka kan ningo fenti je kiyo karam mo ba jaho be mento ni mala dunga to le kiyo antato fahamru kun jaho o faransa kele khibar jaho fanan ni o sita mo ho makuwo kule to kwa kiyo isa barakula ita fanse ni isigi memma ihanimisa wala hatu ko in ja'akum fasiqun bin nabai fatabayyanu qabla an tusbihu ala ma fa'altum nadimina woto alimbe kuwo kule to butugun tolu jahangolo melbe Senegal melbe Casamance melbe Gambie melbe kakandi melbe jawodang na khibaro men nyon na ko to butugo ali na khese hanga sa ke soma e reso socio nyimbata ko be la sonia telephone bata ko be la sonia ntala tuba ja hagi nenye ha gosi wato watin sata nsi renseigner ko membe mutari jahanga société ni konombi hatugun sallallahu men na wal siata woto alinga katake hakili kese dun kelu mengale foten ni hakudo je abata firim ala saha ko nyin fa na ta nyadi association ko nyin fondation ku ba mumba nyin mannan to ben kamma abenta kilinti de nyin beta na dingira bije akhera dingira bije bari be fana ngalon ko ninga kilase manke ku fananto mentano habu menti wo fanan belato men hero asia menti fanan wo fanan belato bari ke balu ko ki tolunto wol fana nyala ton bonna inte khiyas wonin kelato imal la fa kilin na layla bulun kono ila khalifo la jimbara koto ila misiro jimbara koto ila jahanin karamba ya kafoto imal nyani association kumama nimmenga hera soto faransi jam fanan ni nata ihi dantegela alfamili be faransi ja albunya bato mbenyin ku ka salawo ni tahta salamu ni man tahta salihina nala hadalsi soto salamu nala man dalsi soto salihina hambila duwa balife nala hammen soto ala hatta baro bara nabe kala sate kono president de district bije ala ta hadante goyen al hawla ala ta superfe ya al ho baro ke sate kono nalse alfalu la duwa ni ngato alihi la duwa bato le fanga deza bari manyani le ko khalifa la bundala association kuma bulun kono association kuma na mirato nyasi faro nyimbe bari ngi siaman de malale hantolu fan kisi fitinoma membe association ko yinto nimmen ko sina kinta afahamu la wonya kite fanambi ita solution kutanyinina ha otumo kuma menge na la ten obi tele concerné ite maja hakili kese dunkele haje nyamenna ite manso ala sahala wonya e manso yo sugulala ko yu'ibu fi'alu su'i min fi'l khayrihi wa yaf'alu af'alu allazina yu'ibu woto itigbe kala munti mohammed be kukurun kala sate kono katul hannamu kurungo ko hole dala sate kono ko hanalu nani almamalu albembalu alfalu almusulu alsanahulu fusile nabe sate ngin kon la kala hanawu le jusosuma kal hana wul juso suma ku mento ni on nata fitnoti mo ku dalbe kerin mbatan dalo mo bela ala dabu tuba koto al keten al sagiten ntol tuba ngol ba regle lam fanyenne parce que mbe yimbe folaten membe tulo benna nyinte larin khasidiya kanten ante larin ko fitna le betuba ko problème le bigete ke balu hila mem bangol bato bangeo bari sosoro la kiato wole gongondiro je mutarinte ha sosoro fa ndronne ke wole fa mamben few hakili ma fusi be yinto ari association nyim fa president mo ko kende bani mo al hagiga bani membuta qabila al hagigo to tenumo ale gundo karambati wallahi billahi tallahi ahanin kondanele yo wallahi ahanin kondanele
be fanan kanta nyin condamné la le comme ho fan kanta so soro kala nyin to yalo groupe nasi kita groupe sabale mo groupe hakili malu anin groupe kunyanyini nalu anin groupe hakili tangalu awa almum be kisila sabanyo homa awa woto ha fali be yenne ali nga kato beke groupe na be tuba I hakili malu hawuli hilo isi nula moho na be tuba na be kakande kumenje tuba bi be hawuli hilo ali nga kuma fonyo honyen memmu bari nyakanati ali nga barake nyohon nakuto memmu bari nya baroti tuba kakandi Senegal Guinée-Bissau Gambie hata habule jahango be jango jang nyunu bele capital mutubaleti woto ninko ngansigi kuma mem fota o hatito hatu unta kuma mem motinta ho garele o fota mo ho meni ibata fahamu yalo mo ho tonya ni ho fu kunya kilin tonya ntungo balo na le havo kija tonya le fay aba fahamu lale woto bi mbeto nya fo le jonien ke bal la bange men na shitam majang muhomen hason ko la tugu kante kala woto nkana kutanyeni nyin ko to de non tambe kala munti yuibu fi alusu bara kurun ke min fi li qayrihi tanala barola kar salibata nyin ke kakan ningol hayin ne fotuba ma kar sa hayin ne fotuba ma kar sa hayin ne ke wa ifala afalu alladhina yuibu ibe moholu la baro kela itolufanga bafo kan ko nyulu le ben na tuba tinya kan itolufanga be wole baro le imano woto baringalu hanna sumu alien sumunto moho dunia kuoku ni bato isenyin nata kala munna baro diyala beyen taharin bari ihaje nungolun muholu ko yin hafa ko nyin dabuluka nyin bente muho gansanti nyulu be man soto lun kilin nyulu be me sali nyasi fa kilin ma nyulu be la suto signalon te nya kilinti nyulu be to kilinti ti nyulu be mambo musikilin bala musikilin man nyin be susu nalfa bata men gongondila ngan bara melike tuba baro wulu mo sinte wo kosila mo la tabileti maki manyinke nga kumanyi ma mele fonyo homma tuba kini baben nabi ntoluja hangolu tuba fanga doronte de teleman faransi nanyi alma hero di lamma bar man hera sutato foloko man hera sutato folo de ni han korosi nun ntaje kumala ten na kumo nyimbe mo siaman tusela de ntol la groupe tuba ntol tata la groupe tuba ntol do hol la groupe tuba ntol do hol la groupe tuba ha nyin kilin wo kilin gebi nyin be bati so bonyo honna nyin be bati so bonyo honna nyin be hakilo bati so bonyo honna ari benta jamato be ba korosirin arsigi dingira mbata beke association ti nkumanya mbata beke association ti bi itero mentrambe karambaya iteni menso tal meganta groupe malti wo sala kulliye kele bi o musu sa so tole bi ami abunya foyen ala association mo holo aso lekile ha abunya foyen asa musonyi ni nabi ha dandan I ha me mo holo le ilani wulo association ko yine kete o saboti mo menu meke nyohon ko nu ardo hin tisotala bun kono la do sa fo ko yarhamakallah bi wul bele sate njabano yin ko la bi kiyo e me nyohon to fo association ko into moholu men man fusile soto ila dunia te goto grupun titi imam megen dunia kuwo ku mila kafu association ko ni intérêt batawul ke baringati alla kila sallallahu alaihi wasallama na aisata ba akiliyata munto
akiliata na Fatumata ba faturingo akafunyo ko melse na akila la sumu akiliata akuko hambi kini ebelari musikoto nyinkan parce que koni ha kafunyo ko lije kisi la benne ko men la reine awambe na lonna hafoko ko duniya ku woku nkalanyi na kan kotolula nkalanyi na kan kotola de yo nkafunyo ko ke aha telefo kunu mbe o ma se randela majang ha félicité akoko inna ma sadiq comme man sadaqaka wallahi alhaji ali salsiya ko inna ma sadiq man sadaqaka mo men ko ki tonyale mu tuba ko capitaliste groupe lannaya groupe tayongo groupe mbendia groupe champion groupe irisar ntafa moleti alaji ali moleti mo hasiya membe na groupe to ni ko millionnaire milliardaire démocratique e ko islamique islamiyo salmiya e hayelati hambi groupe to la kantuba pourquoi ntola groupe nyim mbata ta hala ha association ko ta ha ken na dinoti kumengantinya ho ken na dinoti hambi irisar ntala groupe nintela muso jidita na kulle bala bese de gotugo ntela groupe na bese de gotugo hanati ninna manyo da na bala nyun bese kino tabi hanati est-ce que association ni so kele amiake Allahu akbar nim men dun tabi groupe hawuli hata hawla dun iha godo la tege nyohomma abe godo men sarala la dunduri godo handunya wulo onte bolato est-ce que association la dundi godo beleje association nim men manyo da nambala ya la hawla tege la nyohomma ba nim fondation lu ya la tuba fa musolu be nali be kumen boyni wulo la je kabrin sotota ha tan na kulle ma na bula bila iben na boro men na be ibe association boro le la into wala ibe mun bori la ko groupe boro bi ntani mo hodo la hadi han bi niwol se tule arim benta dingiral to mo hol salom ma ha foko ko kube yin nyinte male awale nga katake ale ngo julo jokki falo ngolu ngala e khalifa nga kamme mba kontonna nga ale khalifa kamme mba kontonna mba tantula ale khalifa ko habari nya julo jokki de taslima yo alisi yakatu allo ouais alaita khalifa taslima wolungo ngala kawando la menna siti la tuba jaha gine aha bange siaman kije wolungo nungolun ne mbe kawandila nungolun mbe kawandila oto alinga ke ala nala kilaye alinga sagin ko bari nyanyin kono kafunyo ya kono teri ya kono alinga association ku nyin alinga hakili soto ama fondation ku ba mumba ahatu be la biro kono ahatu be dato atul fanga dammal tema bara bantoto ma alani annabiya mbal tarala alinga na sitili ke kawandi sitiluti bari nya sifa sitiluti bari nya to ben sitiluti alinga la saha nyombula nyohonna sitilito hadiski son luke mense ke sabuti habari nya yin to ben woto nin sita jang okay nin sita jang e kala ha nya bala nya menna nsen na kumo danjang hal konton hal tantu albe majigi dingira hafal beyen ko kumandi habari nyasi kumandi hasewa nyonna hasi kumandi hana hakili nyasi grupu ko nyina han wate irisal la hajela dun hafora sike hajela dun misiroto millionnaire men bentul ko tontol noto lalu wala ha ventilateur la dun misiro kono mel bo kono ko milliardaire wala ha leptan lo tubate ntolu be menu kotola
ko mbendeya ndurnin sampion nu bemen koto wala hasa halo tubaten sini groupe kuta français projet kuta lama yala tuba fanga développement te den ni wala fanga la butuku dina ñohom masaba ba ñinti godi ko la faransiya groupe ñu sala tege ñohom male hala tege ñohom ma nimmel mo mo kemeti ni hala tege ñohom 100 euro 10,000 euro bota sango sang o bata kudo si tubaye woto ala ni annabiyen alinga ke karam ko batu bala kola alin be habbe ngo kumo ke butuko alinga association ku kumo tu siti lu kono ani réseaux sociaux lu la nga groupe ku kumo ke butugun insha Allah mbenari kukutati la prochaine fois mense albesewa mense ke bari nyayin to benati ha fal bele kafri ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh